Engineer Bwsa engineer pori dongo. Hello bayaro lamsogo norok jotto no ani YouTube channel naithok borok official lo te shena te goria ter no rogui jotto no paiflaya hambai jai baba garia nge tini ni topic ngkha tini ang lek chumni bazaro hati khaine ni thangmani chini borok mwikwthung phanglai rok no agini haki asuk nuglia tei kaisa topic norok khana ke belai ne bwkha tongthoknai kha kachangnai amongkha chini borok budje chini borok bo mwikwthung phalai bini bwsano engineering poriri dong hingke tini ni puila topic chengmaisinai puila chini topic ngkha agibo chini o lek chumni bazaro chini borok asuk kwbangma khai mwikwthung phanglai rok phalai dongo kwbangma phiaba tabuk thangka angke nukpre nakpra chini borok phanglai rok no asuk manui phalma nugya bini kaisa main reason ngkha chini borok je jagao thangai mwikwthung phal buini borok rok o jagao no thangai jaga seksegi achukui phalai tangai himba chini borok je jaga phal o jagao bazar bo haino loge loge no jombi ke omo hai kwbangma place nukha ang অবৈনগর ব্রিজ গানা বচিন বরক থাঙ্গে পুইলা আচুকি ফালকা আরো বহাইনি বরক থাঙ্গে রিফিরগে আচুকি বলজাগি ফাললাইগো ইয়াং মর চুমনি বসকাঙ্গো এমবিবি কলেজ থাঙ্গে মর চুমনি বসকাঙ্গো আরো বচিনি বরক বরৈ bwkhukjwk আচুকি মৈkwthung ফালো আং বনো লং টাইম রমনি নোটিস হাইগা বাট তাবো অ জাগাও হাইনি হাই বুইনি বরক তাই মাসা ফাই বিনি গানাও আচুকি ফালাই দङ falte falte tabukhe bini o jaga on se bosegi naja khawra ajogi phalo bota phali simalia nuk thalia pono tabo oro phalmani ke omo kaisa tai damo sanai chini borok je jaga o thangai phal a jaga no borok thangai ajogi phallai ei mongkha chini borok ni kubai kothon hinki phaidi tini ni second topic no kisa nailayano omo busukse 10 টাকা আমার 10 টাকা ako kainir di bego dai kaham sai de kainir kaham sai de kainir kaham sai de kainir tadi ada umur de kaisa busuk ama 10 jadi kaisa iya mota mo motor da khamka rudi khamka do rudi do 10 টাকা rudi kai busuk thangka item ha 4টা item thangka 40 টাকা acha tini busuk jara phalka phungai phaiman sini phalmaya ko 20 টাকা ni phaldrok nok bara naoi phalai dong popusok nok bara naoi phalai tamo oiko bwsabuti pori dongo mwikwthung phalai bwsabuti pori dongo nok bara busuk ba Hari ba, mwikwthung phalai 4000 nok bara doni bwsa ma busuk pori dong masa pori dong bo class o engineer bwsa engineer pori dong ba galai kaham gai bo college o pori saide ma bo institute o NIT mande ba NIT o pori dongo mwikwthung phalai bwsa pori dong gaja ajinai khe norok no belai mane khana kha belai maso painai NIT o ba belai khana thongmani ko engke tini phungai ni matro 20 টাকা phalo na
Ulbulai rok jotto nostong pai thangka mane watui nangai ne. Watui nangai nostong pai thangka na. Ani bwsakung kharo 40 টাকা 500 না দে মানো বাংতে রে দে আনো 300 টাকা রেখে নঙ্গানো 40 টাকা বলে 40 টাকা তো হাইফানো আনো 300 না দে বাকি রাং নঙ্গা রেখি কারণ mwikwthung phalwai bwsa engineering pori dongkha belai kahamni kok dairi dor dairi dor baik okay omon norok narik sidi h্যাঁ omon norok na hamjagiri ka karon mwikwthung phalwai bwsa poririwi Bwsa to engineer pori dong nale bwsano kaham ke bujok di engineer jeke pon complete khai di ne enggak ka salsa to norok sal kaham nung nai amono ha o maso painai 4 বছর মানে কন্টিনিউ পরীক্ষা না ইঞ্জিনিয়ারিং পরি দং ko maso painai je tai parabu tongo o mo ke tamu khlai Tai masa bwsla ketemu khlai. Gristi. Kaijak. Acha belai ekdom mani khana thotokok karon mwikwthung phalwai bwsano engineering pori dongmon amo kintu belai no kahamni ko nei thik kre ang agotola waisa dongo. Aita do yang amono ani para hasalon. Bwsano kaham ke pordi jagapan complete khari di. Muji kaya Nali yang, tay kuno nali ya? Nali ya? Hari. Ako angka, ani bag roh tu. Telang ya, tay telang ya. Mana norok khaldi, tay telang ya. Tay nanya, mana? Nanya. Tambai. Malay nih, malay. Oke, omohai mwikwthung phalnai Khoroksa chini borok bwma bwkhukjwk ang ani bwkhaktui bono ang salute maro haisi because bo omohai ke mwikwthung phalwai bini bwsano kaisa kaham jaga pori dong